Lakhai ko rapho Nilip MSC constituency ke parlo ke damtang phai kuni ni phai troxier ni narlosuni Karbing Autonomous Council Taxation asaikam saiphu atum chelang petpen kulat kachobi atumalong trading license aputhak doma avima pukelang chari mate kiri ketarlit pamiji aphan lapen cherok tokpen hithikula chojor cholana rara tumalong kahumridam Ru Samsung Sing Inti lapen ari sangho tum kachapadu lapen kabor ipena jo kedam tang pharukre sir kebra phokebra isi Karbianglong district chepalong lo pening aningkan an arta ningkan troxi kebra isi pleng tanglo batai rat kache song pona joini pen isi hini department ke Karbianglong district mate KAAC aredeng chewan thulong lo la song bong pen taxation department ta isi lo latum asai adeng binong ke Midu kirong pen KAAC apurwalong ke thabdam ke pangchunang jarpu mate adeng lo Karbianglong angkangalong beha bepar ke claim janing ke hangatuma phanta NOC la pen trading license an ke bangswa department atum piponsi langchari dungpo lasonsi ke damtang phaikuni ni phai troxier ni le thota Nilip ahavar along akulat mate chokihola bogijan new market malomta kulat kachobi atuma phan trading license lapen NOC phuthak cherok tok lapen kiri katarli basai dengpon pangchenglo la sohut KAAC Taxation Department Officer Deputy Secretary Sona Singh Terang Assistant Commissioner of Taxation Department Serdihun Bepi Superintendent of Taxation Department Mongol Singh Taro Inspector of Taxation Department pen Bangner Kep lapen Extorment Constable kaddo kawe pangrum pet pen bang inkoraner Kep so se KAAC Taxation Department atum chelang pet pen sideng ponlo La sohu Chokiola Police Station OC Jugeswar Chandra Deka lapen Arya Sangho lapen Nili balong Rara Cyclem Bangphu Jiren Ingti lapen Ongdung Araratum Chetongdon Department Officer atum Kaninja Teng Pulote Karbianglong angkang Kedam Pachetang Pon Eji lapen kulat kachobi atum trading license kalite NOC mate arong alo choklim nangji pusi pachini pon Karbianglong Autonomous Council Authority the order ateng nasne tum kini kilan to kini mangke taxation drive pro mante itum awareness program bando je itum 1953 kan itum rule do je business ke claim paper beha ke claim tum on same trading license nangji polo se awareness of content ta tum ke bang kini ke lasi holo ke cheng ni tum dambom si pidanta banglo si parne si engko proxer ni tane tum si khanjan area dambo ada lasama thasi kini tak bogojan area ta banglo sukela bogojan area lasi pini ningrong lahno jak bogojan area amur tum behavior mi pick chingi mi pick selang tum ningrong pick ni tum Karbianglong Autonomous Council officer pan alang ne tum wang selang tum ni tum nong welcome te meka lasi lahlo ning karong mening kang samke lahlo munike La solong Nilip ahavar kahumri ahut ninging sam nailo athe ka chingki ka chathan manpeng pensi chingki ponlong pamilo lapen labangso sai kedeng ahut KAAC CM Dr Tuliram rong hanga hin pen lamri hing pen birta nang chen dun bom pusi pachini pon permanent ke bang lang so di kan kan consider circular motif CM adere phone kan di bang ke prang pada bujan area fan ke mi to man fan lo along ka preta area son sigidun pakka ke chokdun de chokdut pele problem ke solve kari sigidun pakka polo ka to bita behave ta mission lo laki bang la sartum fan waitu tu man ta bang pangni su lang so paju nirong perfect itu ma area long asong chikidun ke ka pot lasi tidak katung laki no tung ni dun tek turun kapurun pura dukan de la te sen ke lage ki chotha vela council da production kali apa ngadi na kai son bel butam de ki no bel butam giver pugla so din kali lo nan ke te no na ke itum tuliram sala pami pon bomlo tek sen ete muni to son de kare ko itu la kara pada pikir apa alang long ta kai ta pada ke hang mang do lai pen ta ko te jas nang ko lang ko nang ko kasi cuma start am thang bang tur lo public teman bujai lo chini lo kado ta trading lesson ni hang Koilamati pen Samson Inti Karbianglong live